بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke Alla do tiganden su ka humanten nan xawa. O wa neema do kisiye muruna maxa a na gabondi o annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonu, a di sahabanu, a do sere su ga tokki do faren batten ŋa ti goli sigiɲanŋen ŋa. O wa Alla ɲaagana, arno su ka humanten kahu faren jaman ŋa. Alla ga no gollu laga, no gollu ɲa golli xalasuntoyi. Arno kisi dukkoyintaxu gollu noxondi. Arna gollu ku ɲa Alla yimme jaati laŋani. Arna gollu ku ɲa gollu bembe Alla gira gana go tugana tiya kallen palle. A gi ɲaana sabo no kiɲa aljanna. Allahumma amin. O maremu, o wa be su ka humanten kuɲini. Be su tan toxon dan jammun ŋa, man taxu dingiran ŋa. O wa Alla ɲaagana, Alla ga na xeeri ɲa be su ka humanten danŋani. Alla ga na sutura ɲa o su ka humanten danŋani. Alla ga no suturo wun noxondi. No sutura tinŋa, no suturu kallen palle. Alla ga na suturan potti mante ɲo danŋani, ken ni arjanna yi. Nke daxa kun su ka humante. O wa daxan dunkonu su ka humanten kuɲini. Be su tan duru xoteyen ŋa. Be su ti an ga golle ke mbe ɲaana Alla yimme danŋani. Daxan kananko, o wi kuɲini, su xore a Cheikh Muhammad al Hasan, o wa kuɲini a do jaman su ka humante. O wa tuwanun su su ka humanten kuɲini, ti tuwanon kirisen toxon ŋa, a Cheikh Ahmad, a do jaman kutten su ka humante. Telinkandana deru, o wa be su ka humanten kuɲini, o wa tini be su dan do golle, Alla ga nan tugan gollen ŋa. Daxa ke, Alla ga na deme kane, Alla ga na wurgi, Alla ga na ya sabu yi humbe mbe, a go famundini o dinan ŋa, o ga tintono meti a sabon ŋa. Oro o xaramoxo batten ɲa di, a Cheikh Kawru Muhammad Suxuna, o Cheikhun do xana, o axi, o wa kuɲini, mi taxu dingiran ŋa, o wa tina danŋani, a do hame. O maremu, o da meni o masalan dingiran ŋa. Ke ɲa ga ni, fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a siran ŋa. Dersu hamante, o ɲo ga masala dome, Makka kahirunu ga da me famu, na dabar buren kutu fare Muhammad xanne maxa, sallallahu alayhi wa sallam. Ken dabar bure ga ni, i ga da batun taxundi, batun jabun ŋa ɲa, i na fare Muhammadu kari, xabilan sun kahu na kari dome, ken ŋa na ɲa a horen na sanki, i na diyen tuga. Ke Allah subhanahu wa ta'ala faren kisi, faren katu nan bugi i maxa. Faren bugi kandi, o da ko nanti faren bugu, xasanne, a tampillo no ɲeru, faren annabi ɲimmaxun sina tammunu naxato, ken ga gemu septembre xaso, ken ga gemu septembre xaso ŋa a 12. Ken ga ni annabi Isa tampillo do, annabi Isa bangeyen 22. Faren bugu nan daga i xanan kandi, a di men janŋe, a sexuran sire ken ga ni Abubakar Siddiq ya. I bugu dome Abubakar Siddiq kandi, ti galla xebe ga ti sellan bangen ŋa. I bugu ne i jonkoyi, nan daga ro gidun kummeni ken ga Makka sellan ŋa, a do Makka naxa, ken ga kiɲene kilonu 6 ma kilonu 7 haqqe. Wala ko, biranbe, ille nga kari kafirun ga ra tun nanti faren di hiri. Ken ŋa ti ŋa, i turun ta lankoto, i butten ta lambogu, i daga ari biraga, nanti mana faren no kon kidangani. Yonqa, i wa katina hoho kita Ali maxa, ken ɲa ga i walla kille. Ken ɲa sabu yi, i da Ali katu. I daga Abubakar Siddiqi kandi, i da laqqen konko, Asma da laqqen ŋuɲi. Ken ni Abubakar Siddiqi ni ɲaxalen ŋa, radiyallahu anhu. I ta daga nan paba na minne, a ti n ke ya ni n paba daga latu. Abu Jahal da sampa toro ŋure, ma bukilin ga yarne. A ɲi sere maɲante yi. O da ku dersu hamanten di. Ken bire o da ko dersu hamanten di. Nanti fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke kota yi. A da huɲa humin be ga ni goteye ŋa, an mundun da ŋa nta jowa ŋa la moxo yembe. Ken ni, sere ŋa na bu Makka tanga telle Madina, an nan jonko i ni saheli ɲi. An ga na mula mbugu Makka tanga telle Madina, an nan jonko i ni saheli ɲi. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke kota yi, a da tu nanti, i ga ni mundu, i ga ni ŋari, i telli mundu ti Madina banŋe ɲi. Bari fare Muhammadu kappalu mun daga Madina. Fare na maniya, a di halle koy Madina ya, a di jonko i banbugu ŋa. Sere be ga telle saheli ndi, sere nta simma ken ŋa telle ti banbugu banŋe ŋa, fare ndaga ti banbugu banŋe ŋa, na tedun kanka huɲa, maxa telle ro gidun kumbe kan noxon di. O da ko dersu hamanten di, birande fare Muhammadu ga ro gidi a do Abubakar Siddiq ga ro kumbe noxon di, Abubakar hulti fare na ŋa ni, sigum pula ɲanka. Abubakar Siddiq hula ɲanka kumben di. Na kumme ke, na korosi, a na maxa ɲi ho bure ga kumme ke noxon di, a daga ho toro na Alla faren ŋa. Yo, n xa daga ɲi kummu ŋa yi, a da kumbane ɲande, doro kello kumbane ni na ken sutu, kumbane toxo, a di tan tigi ken noxon di, a ti faren na ɲankalli. Yo, n xa ma siro, janka ho wa kumme noxon di, a da Abubakar Siddiq kiɲi, radiyallahu anhu. Abubakar Siddiqi, biran be faren ga ri, a taxu, Abubakar taxu, faren soxu Abubakar tan kamma, ni kono soxu na tan kamma nan xenxe. Ken noxon di ya ni, xoy wo ga da Abubakar Siddiqi kiɲi, yonka, Abubakar i di ɲogo ɲogono, min sabu na faren kun na ma daga kuti. Yonka toxo ga segen tay, toxo ga segen tay, a ga tallan kotono, a ma sino ma yaxanjunu ga bakka, yaxanjunu ɲanxanten daga tolli faren kamma, faren sere bi, faren da tammasa, embre ŋa toxen daga. Yonka i ti Abubakar Siddiq wulla garen ŋa, kumme be ga ni toxe ke a giri. Kumme be ga ni Qurayshi gankon ŋa, i da mundunde ɲa mi ga tele sigi kumme ke raxen ŋa. I da mundunde ɲa mi ga tele sigi kumme raxen ŋa. O sigi yere ay. O wa Alla ɲaagana, kumme be ga ni, ku menu wa koni. Alla ga ni to haqilu ndi. Ya Rabbi, Alla ga no na hatiya. Ya Rabbi, Alla ga no na hatiya. N ke da ku su ko humante. Lenki darsu o na joppa. Ken ɲa ni fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam a do Abubakar Siddiq ga kumme noxon di. Mundundano na mundunde ɲa. Tanoxo ngiri, i ga terni tanun ŋa, i ga do kummun ŋa, i ga do dunnoxonun ŋa, i ga do seyintintinŋanun ŋa, be su ga korosindini, sigumun giri, i gi sinun bamindini, mani sahabu ɲa katina legiya. Sere menu ga tabatun tu, kuna tabatun batu, na tabaten batu, i ga mundundini. Donc, i ga da kille su muru, i daga ti no ŋa, i ma fare ŋari, i ma Abubakar Siddiq ŋari, sallallahu ala nabiyyina Muhammad, radiyallahu an sahibihi. I toxo ke moxo di, ma Alla ga ɲaana mundundano yogo gi jonkoyini giden ŋa. I daga mi ga telle setu Ghari Thawr gide ke. I ma xenpe ke ŋa, i toxo mundunde ɲaana, i toxo mundunde ɲaana, mi ga telle sigi Abubakar Siddiq do fare ŋa gide ke me, kumme ke me noxon di. I daga sigi ma ken kumme me raxen ŋa. Ken noxun ŋa, a ri Bukhari konu moxon di, Anas bun Malik ga da hilla nanti Abubakar Siddiq ti, i ke do Alla faren ɲi do me sallallahu alaihi wasallam gidin kumme noxon di. Ani, i kusantin kollan ŋutu na kammun payi, ta mundundanun tambe kun ŋa, i yaxen ŋa i tambe kun ŋa. I ti Alla annabi ɲimme, awa, i hayi de, i kiɲoyi. Awa na kanda ŋa ni, i du banu be ga ni n kolla ke ɲa na wudun payi ta i wo ŋalla. I do ŋari. A toxo i ni n kolla ɲa. Ho ga di n kolla ɲa xanne na kumme noxon payi ta i do ŋari. Ken noxun ŋa, faren ti Abubakar na ŋa ni uskut. Kuru. Digame ke wara, an ke na digame ke wara kunu kuru. A ta dangani, ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما. Abubakar, ya da an ke mirun kan moxo, soro hilli, soro ku menu hilli sikkandi ŋa ni Alla yi. Kolla na ho ɲaana ku ŋa. Kolla na ku ho bure ɲaana ku ŋa. Ku moy be na kan moxo. Alla ga ti na sere yinbe korosini. I na sere yinbe tangana. E kolla na ken kamanne ŋoyi bana. Ma kolla na ho ɲaana ken kamanne ŋa. ما ظنك باثنين الله ثالثهما. Ken ni sere digan xanne ɲa, sere ke be mbe. Yonki ŋa hogu ti Alla ntuwaxu ŋa. Yonki ŋa hogu nan soxo Alla yi. Yonki mbugu ke ɲa yi. Ken kamanen nta kanna duna hoxoyi. Wa hinga na xoto moxo siri, a yu jikken soxo Alla kamma. Hinga na Alla sere moxo siri, an di jikken soxo Alla kamma. An di jikken baka Alla kamma, na roxo tana su kamma. Wa ke kamanne, abada abada, an na ɲini wulaliŋinte ɲini. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ma kanu, a ma joti. Bari maniya, a ti, Alla wa do batte. Wa hiɲa ke moxo di. Ke ɲa kaba koy, kaba ko be mbe, Alla ga di i annabi ɲimen doro tay. Mundu nda toxo siki gidin gumen laxe ŋa. I konto uri dum payini. I toxo karu ku hayini. I ga lasani i sagidi halle. I ga di tankilu be menu. I sagidi tambatu ŋa. Nan sage daga Makka. I Makka tina Abubakari ŋari. I Makka tina Fare ŋari. صلى الله على نبينا محمد ورضي الله عن صاحبه. Biranbe, mundunde ŋa, a yinbe ŋa commencé mulono. Yinbe ke ga ni gijene, ke ŋa ni mundunde yinbe ŋa, ke ŋa ni ho ga boga i keta, i ga be su ga ni na ga ni sitini, ne bugu duroxo tire ŋa. Golle yinbe ga ni no ŋa, ke ŋa ga na no kusu ko manten fuye, i nta no kusu to kodo ŋa, ke ŋa a ra kiya muna muna ŋare honni bito sikki. Bito sikki timmante, i ga ro gunne ŋa, i ga wurunu sinu ŋa, bito sikki timme halle, ken bire ŋa, i sobi nanti he, o nto tumani kun ta kitene. Ken bire ŋa, fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a di moxon sirondi. A di kapalle ma, ken ŋa ni Abubakar Siddiq ya. I bogu ni jonko i Madina. A da ni kati i ga telle, i da sire yugo tuga. Ken toxo ɲa ni Abdullah ibn Arqit al-Laythi. I da ke yugo tuga, ken na ni ke yugo ni sire ayi. A wa gunnen tu. A wa banŋen tu, nan giri na no kun jiliŋa. An ta kilo tu. Ken toxo ɲa maxa moxo siri. A ga na moyen daga nugu yembe. A wa gunjura ŋutu na ŋare gunnen batte ŋa. A wa gunnen tu moxo siri a hajun ta kille yimme. I da ke tuga. A da ni sere a ni a nan goto. Gunnen tuwaxundi. Ken bire ŋa, yonka ke kota yi. Fare Muhammadu Abubakar Siddiq ga ke go tugana. Ken na ni a hinna kafira ŋuɲedi. A wa kule suɲangon dinan kamma. Yonka, i ya mura maxa, nanti a ni suturi. Ti ken toxi naxa gundondi. I wa ti haqqe kinnayi. Gele Alla ga na ɲa, bito sikki, i bogu halle bito sikki. A na li, i na me ɲi ŋari sawru gidendi. I ga n xo a sete ɲogomo meni, i da ɲogomo kutu ni kini, ken ŋa ni Abdullah ibn Arqit al-Laythi. He, hora hunna seren kabana jambanta hunye. Ke yugo hayde, Islami heti. Yonka, a hora hun sabu da ŋa ni. A ma dunŋe i na faren jamba, i na Abubakar Siddiq jamba, ti parce que i di nta dine. Yonka lenki, an na Islami ɲaŋa la jambanta hundi. Alla ga ni nda su ko manten suturi no kisi. I saxayi, i da soto honu kinai. Ti kutigiti, bito sikki halle, an do kulli, on daga dome. O wan tugana ke haqqe. Ken i da laydu kinai minai, nanti wuru sikki ga na timme, a na li gali sawri i na mi ɲi non. O wa ɲa ke moxo di. Tenenŋe ŋuro, tenenŋe ŋuro. Ken ŋa ni annabi ɲaxen telle. Tenenŋe ŋuro. Annabi ɲaxen telle. Ken ŋa gemme fare, ken ŋa ni fare annabi ɲimmaxun sina 14. A ga gemme septembre xason 16. Annabi Isa bange 222. I go ke bugu, tene ŋuro ke ni jonko gide ke. A daga ni fare ŋa no ŋa, a do Abubakar Siddiqi radiyallahu anha. A do radiyallahu anhu. A do seti honu li. A do seti honu ngari, ken bire ŋa Abubakar Siddiqi ti fare ŋa, ewa, on daga keta. Yonka Alla fare. Ke kota yi, ke be me ga yi, o ya gati ke me koni, Annabi ɲaxen telle, tene ŋuro, fare annabi ɲimmaxun sina 14. Kinga gebu, Annabillahi Isa bange, a 612. Sertandun xaso 16. I wa kero seti honu likati Alla farenga Abu Bakr Siddiqi radiyallahu anhu wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Kinga ɲa, Abu Bakr Siddiqi ti fare nangani, a ti awa seti honu be ga Alla fare. Kendi i hayi an ken na bane wutu. Yon xa Bakar da hayi, siti kunu ɲugumu ku hilli, kebe mbe ga pasunta, kebe mbe ga ɲugun siri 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 nga, a di fare an ken na kere, an ken na siti ke, an ken na siti ke bane. Faren ti, a ɲa ti jonkonga. A ɲa ti i jonkonga. Allah subhanahu wa ta'ala ga din tuwale be kina Abubakar Siddiq a keri ken ni ken jonkonga. Sirenta ho ɲana Allah fare nangani an ga nimisi na di. Ken ga ɲa Abubakar Siddiq le ɲaxare, ken ga ni Asma binti Abi Bakr. Allah ga ni baka maxa, a do sili handa li. A ken ba ken wurori, a da sili handa ŋutu Makka, na li haba sagata do Allah fare gidin kumme ga noxondi. A do sili handa li. A da gari, yonka Asma mungu. A ke ma kaccu lay, kaccu be me ga sikki, Allah ga jongini ɲogomenga. Ko a ga na, a ga sumalle noxondi. An nan xa a na kaccu yero sumallenga. Temberenga an ga na, an na jongi ɲogomen xirigen kama, man na jongi kare, a ga jolli ngure da a ga battenga telle. Abubakar, Asma ado sili handa ŋarini a mungu a ma kaccu lay. Bira mbe gari moxon surondi nan siti ɲogomon kamma, Asma a da silande ke tu kati a ti na raga. I da raga, yonka jongindi honte, kaccu maray. Ken noxu ne su yi, a da ni Asma a, i da kacce wo ti ndenga Asma a naxanindi. Yaxare ŋa na i da men siti, a wa kacce wo to ni naxanin siti ti kenga. Ko, i gunga hatan do pare lo naxanin moxo be me, kenga sentiri. Asma da i da nke, n kacce be me ga ni a sentiri ke yi, a da wasa ken noxunnen su yi. Ken birenga na bogo hilloyi. Na kacci ba kara bane ɲa, na sumalle ke siti ti kenga, sila na ke me noxondi. Ken birenga na jondi. I da Asma a xiri ke ga ti na ti zati nitaqayni kaccun pilli dunke. Bari a di kaccen bogo hilloyi, na ba Allah faren sile handan ŋutu ti kenga, na ngiri Makka katti Madina. A da fasanguntaxun kita ti kenga, ken toxo da batenga maxa kalla. Kenga ɲa, i da silanda ke jongi. Farenga sallallahu alayhi wa sallam, a do Abubakar Siddiq, i da killen ŋutu. Asma da kacci bane me ga toxo maxa, a da kinya a di naxanin siti kenga a xa sage. Fari sallallahu alayhi wa sallam, a do Abubakar Siddiq, i da killen ŋutu. I di jonkoyi minna, i di jonkoyi Madina. Kuma me ga ni Abubakar Siddiq na gananga, kinya ga ni Amir bin Fuhayra, a xa daga di batenga ke wurudi. Ken birenga, kebe me ga ni kafiri wo, kebe me ga ni batenga Abdul Laythi. Ken ɲa ga killentu, ken birenga, ken ŋari kane. I tokki do i batenga. I tokki do kego batenga. A kinga kane, i kinga ra bate, bari ke yani killentu ananga, gidinga, ke yani walla kille keta. Kiga bugu, adamaniya. Ama ti sagen daga ti Madina killenga de. Ayi, a kusanta i jonko i minna. A ga bugu tanni, a ga bugu gidugu me tanni, a yi di jonko i bambu ŋo ke yi. O ti bambu a ya mu na Madina, an tele saheliye. Yonka halisa ke go mi jonko saheli ŋa de, i ga bugu gidugu me tanni, a ra bambu ŋo mutu. A toxo telle ti bambu ŋo ke yi, a ga telle, a ga telle, a ga telle, maga ɲaana ko sere me ga telle Yamani. Koy an ga mura daga Yamani, an ga batu killu me wende, a ken daga kun killu. Yonka daga nan daga nan daga, a ga lato tanni a kose a di jonkoyi kin xennanga. A da hantatte mundu kendi. A da hantatte mundu. Ken birenga a daga sogu kati hangen bangenga. Kin xennan bange. A daga do kenga, a daga do kenga, maga telle tinto geji la kenga halla kenga. Saheli bangendi keta. Biran be a kiɲa halla kenga, hange ke me xil nanti Bahr al-Ahmar. Kiɲa ni Mer Rouge. Ken be ke geji be be gani geyi ana Saudiya hangun ni kiɲe. A ga kiɲa ke geji ya biran maga kiɲa ken bangenga tanni, ken birenga a soguti halla ke keta. A soguti hange ke da kiɲe keta, a ga telle, a ga telle. A daga buguti killu sere minta kina nonga maganta banan banange. An ga sere men mun kaga tege do bakati ken kille, an na jatene. A da kesu ɲa maniya. Kesu, sere nta saxa hiya. An ga na daga duwara kinde kamma, sere gola te langari. A da ti gunne a wutu. A ri Bukhari noxon di. Nanti, Abubakar Siddiqi ti, i kun giri wuro ɲi di. Nan bo gidin kummi kidi. Nan bo soxoba yere i bu wuro ɲi di. Na kille ŋutu. I da ke ŋuro siɲa terene. Na kumbane ɲa terene. Ma kince ŋa ɲa ko ya kine bilambe. I ma si. Gili kunga bu wuro kidi. I da terene nge panda ke ŋuro siɲa terene dabanun kamma. Illen kare, ille kinni le karan ka suɲana terene, ma kati kinci ga bange. Ken biren ŋa, ma kinci ga be ga telle kiɲe, killen ga dura, wunan ta ga sere yimme ŋa lati kiyen to keta, sere ta killen kamma. Danga an ta ŋarni. Ken noxu ne, ko da gidi gille go ŋari. Gidi ɲa ko da bangi danga ya ŋa gidi ŋa. Sere hu xore ŋa gidi ke. Yon ka sere hu yimme ga gidi ke, kiye sere hu hiti. I kunda gide ŋari, sere hu ŋa yo ka hiti andi kiye ɲa, kiye ɲa le ke sere hu hiti. Alla kaba ko ɲa. Kene i tampi. Ken ŋa ɲa, i daga tindo ken gide na ɲanka gide ke karan. I na honne tumano ŋa. A ti ken ŋa ɲa, i ke yimme ko nta yanka, Abubakar Siddiqi ti ke yanka. I di kittu kuɲa, na noxu ke melu, na noxu ke dabari, faren ga saxa noxu inde sallallahu alaihi wasallam. Ken ŋa ɲa doroke go ɲi, ma ɲa doroke ke boyi. I ti Alla fare, an ke nan sogo ira nan kanke, an ke na honne kanke nan tuma. Wa, nke wa korosi nde ɲa nan karunga, nan karu korosi hon maxan kita, an ke nan sogo nan kanke, an ke na honne tuma. Wa nke wa korosi ni, na toxo an karunga, nan korosi. A ɲa ke moxo xadi, fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sogo nan kanke. Abubakar Siddiq ti i ke bugu. I daga do karunga, i wa korosi ni karunga, i wa korosi ni karunga. Ni toxo ken korosi ni noxoni tanni. I xusanta nagana i go ŋari. I xusanta nagana i go ŋari. Gide ke sella, a xa gide ke a ŋari. A xa mulla indi gide ke tatinga, i ga mine sere hu kita, i na ru tumano ŋa. I ka dangani. Lemine ke ko honan ke ŋa. An ke noxo komo lemine ɲa. Ko hona ŋa, an da ko naburu nagani, ko na ŋa, an da ko naburu nagani. A ti dangani, i ke ni, i go yugo nagana ŋa. A na Makka, ma ke ŋa na Madina. Kono na ku kundu ay. Ken ŋa ɲa, Abubakar Siddiq ta dangani. Ya na xati wa kitini an ta misuku ba. An bay ta misuku mun naga, ya na xati ma wa kitini di ba. Ken ŋa ɲa naga nan ti yobo. Xati ŋa kitini. Abubakar ken noxu ne su naga nan daga tamisu na tamisa bana raga. Ala a ti wa kamma. Abubakar ti ke ta dangani. Iyo, a kombo ke konko. Sege ke me ga kombo ŋa. A do yinte ke me ga kombo ŋa, ke nan bagay. A ga konko. A ga tamise ke xamu. Na ro yo kedi, a ɲa ko xati butin, yo ke noxondi. Ken ŋa ni, annabi, a ta salle, ken ŋa ni jibe mbe ga, a ga salle, nti jibe mbe, a ga minne, ken ta salle ke ma, ma ken jinyo ke ma. E ken jinyo ke wutu. A wi ma, mani sabu dangani, fare ŋa na dakuno we me i na kine ya na mini. I da jinyo ke wutu. Xati butinu ko minu ga kite. I da kun xa wutu. I ri kati Alla fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Yonka i da koni faren tampinte ni haga sugu. A wi ya go ne nan kire ya go ŋa. I na faren ŋulli ke waxati ti biran na xati mini. Ken ŋa a ma gimiya, ken na, ken malimi dangani. Ken xote kamma. Donc Alla hi. I ke daga tanni, ken do faren nan sere me a su ɲa bane. Ken ŋa ɲa, i da jinnu ka ho xati ke. Ma xati ke kan buluno. Ken palle, i ti Alla faren dangani sallallahu alaihi wasallam, fare, xati mini. Ken ŋa ɲa, faren da xati mini, mi ke mi ga daga henu yenkeni. I da xati kine. A na xati ke mini, mi ke me ga ɲaxalini yonki nan sere ŋa faren na xati mi, me ga laxi yonki noxon di. Bira me ga faren na xati mi na ga tuma. A ti Abubakar, ewa, o nta hayino na, o daga waxati ma kiɲe keta, o ga nta honne ɲa killen di xadi. Ken ŋa ɲa, Abubakar Sidiq ti, a, ken ɲa n xawa de, o na n xawa nan daga. Abubakar ti ken noxon su yi da killen ŋutu. Abubakar Sidiq jikku ŋa humen be. A do faren ŋa ɲi dome. Humen be ga tuyi Abubakar Sidiq jikkun di. Ken ni ya, a ɲi hera su ɲaana faren ŋa laga hini moxo be be. Wa a ɲi hera su ɲaana faren ŋa ta tuyini moxo be be. Faren ni kaniya. Abubakar Sidiq ɲogomen ŋa halle. I ga ke ɲogo be be. An ga na Abubakar ŋa, an na sima Abubakar ni xirisen ŋa. An na sima faren ɲi leminen ŋa. Xirisen ŋa ya ɲi Abubakar ya yi. Ke terende noxon di. A ɲi xirise, xirise, an ga na ŋa tana ŋa tunu. Yo xafir na ko lemini, an ga na ŋa ta tunu. I do soro na gemu. Ɲa ta Abubakar na ŋa ni. A, kan ɲi wo xa na nan batte ŋa kundu. Abubakar Sidiq na ti, ke ni yugo yi, humen be ga killen koyini ŋa. Ke ni yugo yi, humen be ga killen koyini ŋa. A ti ɲa ko ni kunduwa. Yonka, soro ɲa simmana, a ke Abubakar na mulla nanti a na Madina killen koyini ya. Mais Abubakar Sidiq ken digamen ga dumen batte ŋa, a na xeeri ɲa killen koyini ya. Ken ɲa arjanna killen ɲa koyini ke, ken ni ke annabi ɲimme ɲa. Sere haqilanti, an ga digamen konnen, konnen ta tunu, an ga dumen batte ŋa, yo xa ta gari konna noxon di. Ni toxo killen kamma, i da ya telle. Suraqata bun Malik, a to kidi batte ŋa. A di kata. Ken ɲa kan moxo. Suraqata yimme ti kota yi, wo ga taxunu, i taxu dingira ŋa, ken ŋa ni i masalan dingira ŋa, i koralla ŋa. I di xabila dunko ŋa taxunu, ken ŋa ni Bani Mudlaj xabila ŋa. I wo hayi linten pay ke. A xusanta di kun taxura ke. A ri maga di kiye soron ŋa. A kiye soron ŋa, ken ni i kun taxunten di. A xo anti gabri di toxo. A di Suraqata i ti nam. A ti n ke ha giriti hanŋe ke banŋe ni. Halla ku banŋu, n ke ha giriti ke banŋe ya yi. N ke xo n da bina bina yogo ŋari n kaane, n ya da ho binni manu ŋari n kaane telle. A bina bina manu ŋa telle. N di hayna yo kan ko n ti labana. N ke sikka nanti Muhammadu kapalle mo ko. Muhammadu ke do ko mi wa do me de. N ke xo di hayna de, Makka ti ni laba. I bina bina manu yen to n kaane de. Yo an ke sikka nanti Muhammadu kapalle mo ɲa. Suraqata ti, i ke da tu co nanti a ga digame ke me koni. A digame to ɲa. A ga banŋe ke me koni, a gote ŋa fare maxa tere buti ke banŋe no. Yo xa i ti, ke ti Muhammadu kapalle mo ŋa, i kumbe ti ku ŋa, yo xa an da kati do kati ya ŋari. I goro ta wonti ka yero. I goro i me ya ko ku ayi, ke a tere ti hamba halla ku kuyi. Suraqata da ke dewi ko maniya, a ko a ken ti fare ɲa ni, mani sabu inda ti ɲa ni, i xabila dunko kuma da gi samiya. A ga ni samiya ni, i kun ɲa ken na maxa daga ɲogomun kiti i kan. Suraqata da ke ɲa na soro ku trompa. Suraqata ti, i ga dewe ŋo ke moxo du kunu, soro ŋa ɲa ko i ga mungu mungu honne, i ke giri baka jamani. Ucine ya tani i mulli giri baka jamani. I daga, mi ga telo di kandi. I kuma yaxare ŋa no ŋa, i ta da ŋa ni, siki raga. An da n daga sigi, n ti ŋa ke n daga ma halle, an do sinna daga sigi no ŋa, sere maxa ŋa ni. Daga nan ti kiti singa no ŋa. Ken bire ŋa ti ke yimme, i di tanbe ŋutu. Suraqata ti ke yimme i di tanbe ŋutu kita. I di gere me ku ŋutu. Yo xa tanbe ke i da ɲa kan moxo. I da tanbe ke yin ko ya somen soti kati ɲen banŋe ŋa. I da kanmu laga na ke mugundi sere ba maxa ŋa ni ke ta ke hamu laga min na xay. I da tanbe mugundi. A somen kati ɲen ŋa, a yin ko la ŋa ke ni maxa sere nta hamu ni tanbe ni maxa. I bogu, i ga bogu ti kanpo laxe ŋa de. I da bogu ti kanpa. I daga ti kanpalle, na mulli mugu ti kanpalle. Ken ŋa ɲa, i da kille ŋutu. A ti i da kille ŋutu ken di, i da i seti sinŋa i da kille ŋutu. I daga. I ku ŋa da banŋe ke me konde. Halla ku bangu, i da ken bangi ya jilinga. I daga nan daga nan daga nan daga miga tintono, a ga ti bina bina bangi ke miga tintono ŋa. I da soro ku ŋari. I di yitu nanti ke yi Muhammadi kapale mani. I di yitu. Ken ŋa ɲa, i daga tiya tintoniya. I wa tini wa kine faren, i wa tini faren poyi noxu be diya kiniya tanni i sin daga dope. I ke mera sin daga ɲa xuru xara ha doro, i ke mera dope doro ŋa. I gara su gilli. I da here ɲa singiri a sigi. Ken noxu nen su yi, kume menu gani, munonu kume menu gi maxa. I ko, i sa ken noxondi. Kene gani sumalen noxon ŋa. Yat no kun azlamunu, i di bagandi. Ken ɲi maxa, an ga na mulla himme meɲa. Hillu a na ni bagandi. Ba nati daga a ɲa. Ba nati maxa ɲa a siri heti. An na kitelo boto noxondi. Ke maxa tini xeeri ɲani a ɲa, ke ŋa na bugu. Kina ko ɲanti daga tan kille ŋa siri ɲani. Mais ke maxa tini boto, ke maxa tini maxa ɲa. Xeeri nta di. An kite ya na gi mu kiɲe, i kun mpa xarlandi, maxa ɲa de. Kina halanga ya su xeeri nta di. A diga sika, i da ken dabari. I di kiteno sumalen noxondi. I da muno be ga bugu. Ken ni muno ke be ga tini nanganya, maxa ɲa xeeri nta di. I kite la jum kenye. I ti ke, i ke ta gana. I da muno saga noxondi. I da muno kuta. I si di singa. I le faren katana. A do Abubakar Siddiq. Keta, a ti daga nan daga nan nan daga, miga tintono Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. I daga, mi ke miga faren xaran xanne muku. I tinto faren ŋa, mi miga faren xaran xanne muku. Yo xa faren ma ɲi hara ga halla xeer. Hara ma halla xeer katiya. Ayu xaranŋe ŋa, a ma kano ma jigi hara ma halla xeer katiya. Abubakar Siddiqi, a ke ɲa ga halla xeerini. A halla xeeri ɲa ga ngaba. A ti ya miga tiwa tintono Alla faren ŋa. I ga tinto Alla faren ŋa no wembe. I si ke kananta o ɲan kusa tumini ɲindi. Na ɲanka ma kurundu. A su yanka ɲen. Dore kusa nta raga. Tanu ŋa yanka no wembe, sinna ga dope. I ke me ga dope doru ŋa. I giri. I da mankaŋin kara singa. I da mankaŋin kara. I to wa sampana. Maga katna du foti baka dorendi. Ken biren ŋa, a ga tini wa sigini. Banŋen su ɲa xobe, banŋen su ɲa dunde. Bari tanu ku segenten do xobe be ga sidu, a segen be ga sidu. Ken dire i kamma, ken toxo sankini, banŋen su ɲa i kamma xobe ŋa. An ti no ko tide ɲambu. Ken no kunen su yi, i dire kati i sumalle ŋa kadi. Munonu ŋi maxa, ken bol nunu, munonu ŋi maxa di. I di kite la noxondi. Yala, in xawa nan daga, min ta xawa nan daga. I kite ŋi mu kan nan, ken be ga sini, maxa ɲa, xeeri nta di. A na xiwara. Xeeri nta di. I kite ŋi mu kenye. Ken no kunne ŋa, i da Alla faren gangu, sallallahu alaihi wasallam, a do Abubakar Siddiqi. I di gangu. Lenki xalle ɲemere. O na ŋari, a da faren do Abubakar Siddiqi gangu. Mani lini ɲa. Ken na ɲa kuma de suno. O Alla ɲagana, kuwe menu ga koni. Arni ɲinkira a kuntira baraji. Alla ga no ɲa suri. Kuwe menu ga da faren tu. I da faren kanu. Nan to kilo faren batten ŋa. Ken kami ga kiɲa aljanna yi. Arna ken ɲoku su ko manten dangani. O Alla ɲagana. Durusunu kuwe menu ga koni kundu. Alla ga no na hatiya. Alla ga ni ɲore ngan tuwaxu. Tuwaxun po jidinte, po jidinte. Tuwaxun po munnante. Tuwaxun po barkante. Alla ga na kin kini gira go su ko manten ŋa. O gollu ku ya Rabbi Alla ga ni ragano dangani. Gollu ku ya Rabbi Alla ga ni ragano dangani. O Alla ɲagana. Limanan kaxunu ku, Alla ga ni jidi. Alla ga liman kaxunu ku jidi. Alla ga liman kaxunu ku jidi. Alla ga no lagarun sorono. Alla ga no lagarun sorono. O wa daxan kanan ku su ko mante kuɲini. Daxan ringan su ko mante. Axinu su ko mante. Ringan su ko mante. O be su ko mante kuɲini man ta ko dingira ŋa. O wa Alla ɲagana. Alla ga na xeer ɲenke da ku su ko mante dangani. Abubakar Siddiqi. Alla ga ndunu beka maxa. Alla ga na xeeri ɲa, al ya Rabbi, Alla ga no da kapami arjana noxondi. Ala i duru xote ɲa faren dangani. I duru xote ɲa ke dina dangani. Dina kiren kat non tuno kuyi. Na faren pasu i yimme. Na faren pasu honsu ko mantenga. Ke yani faren xanuyen ŋa de. Nan toxo do faren batten ŋa, na golle ɲa xo a ga ɲa arna ken noxon du su ko manten dangani. Wanda ngi xalen sigindi yere, ma ta ga dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga mare miɲani Zaidu Touré.